warahmatullahi wabarakatuh. Anda sedang batuk ataupun bersin? Tahukah Anda, pada saat Anda batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernapasan Anda dan menyebar melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh Anda dan dapat menular pada orang lain. Tapi, Anda dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar sebagai berikut. Pertama, saat Anda batuk dan bersin, tutup mulut dan hidung Anda dengan menggunakan tisu. Segera buang tisu Anda ke dalam tempat sampah. Kemudian, jangan lupa mencuci tangan Anda dengan sabun di bawah air mengalir atau dengan menggunakan hand rub. Yang kedua, jika tidak ada tisu, Anda bisa menggunakan lengan baju bagian dalam Anda. Yang ketiga, Anda bisa menggunakan masker saat batuk ataupun bersin. Keempat, jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarangan tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar, Anda ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.